Stop. Citoyens, en ce temple de la raison élevé sur les ruines de la superstition, j'invite vos cœurs républicains à vous livrer à tous les sentiments affectueux que notre République mérite. Citoyens, en ce beau jour de printemps, chaque citoyen doit être jaloux de témoigner sa reconnaissance à ceux qui purifient la patrie, à celui qui règle la marche de l'univers, l'être suprême et dont les soins bienfaisants enrichissent et vivifient toute la nature. Reconnaissance à nos glorieuses armées qui, après avoir remporté tant de victoires, vont délivrer le monde des tyrans et leur assurer la liberté. Citoyens, comme il est bon de jouir des bienfaits de la liberté acquise depuis la chute du trône gothique, des rois oppresseurs qui vous enchaînèrent pendant tant de siècles. En cette fête, apprenez à vos enfants qu'un républicain, qu'un homme... Stop. Citoyens, en ce temple de la raison élevé sur les ruines de la superstition, j'invite vos cœurs républicains à vous livrer à tous les sentiments affectueux que notre République mérite. Citoyens, en ce beau jour de printemps, chaque citoyen doit être jaloux de témoigner sa reconnaissance à ceux qui purifient la patrie, à celui qui règle la marche de l'univers, l'être suprême et dont les soins bienfaisants enrichissent et vivifient toute la patrie. Reconnaissance à nos glorieuses armées qui, après avoir remporté tant de victoires, vont délivrer le monde des tyrans et leur assurer la liberté. Citoyens, comme il est bon de jouir des bienfaits de la liberté acquise depuis la chute du trône gothique, des rois oppresseurs qui vous enchaînèrent pendant tant de siècles. En cette fête, apprenez à vos enfants qu'un républicain, qu'un homme ne se soumet à tout autre maître qu'à la loi. 3, 2, 1, top. Citoyens, en ce temple de la raison élevé sur les ruines de la superstition, j'invite vos cœurs républicains à vous livrer à tous les sentiments affectueux que notre République mérite. Citoyens, en ce beau jour de printemps, chaque citoyen doit être jaloux de témoigner sa reconnaissance à ceux qui purifient la patrie, à celui qui règle la marche de l'univers, l'être suprême et dont les soins bienfaisants enrichissent et purifient toute la nature. Reconnaissance à nos glorieuses armées qui, après avoir remporté tant de victoires, vont délivrer le monde des tyrans et leur assurer la liberté. Citoyens, comme il est bon de jouir des bienfaits de la liberté acquise depuis la chute du trône gothique, des rois oppresseurs qui vous enchaînèrent pendant tant de siècles. En cette fête, apprenez à vos enfants qu'un républicain, qu'un homme, ne se soumet à tout autre maître qu'à la loi. De toute façon, le son n'a pas d'importance. Je vais laisser parler. Thank you.
C'était sympa, là.